Hello guys, kadokave dam mesen salangbo. Non lom kachethang klong ke Ejangpi Lower alun henlo. Lasi labangso Ejangpi Lower alun ke non lom ka-famous kom chot kali, kebi kethe achichi chacha ta manda arju lapen kadokave ta andok free labangso alun. Lasi chololo lake hai Binong Timung aphan sitame ning angsam ning klong pen chololo. Non abang ke la Ejangpo kali atum aphan, neli ke Ejangpo he. Tame nanglitum aphan nangthanpo, Ejangpo kali atum aphan nangthanpo de. Ejangpo kali atum, nangtum kosonsi Ejangpi aphan potaiji ma, mate kosonsi Ejangpi atum aphan chini ingtung pulo tangte di, labangso arsami mate arloso angno nangtum rot damvoi de, la Ejangpi alun hedi. Nangtum mobile pen chok, box pen chok di, chot pon dong athengno rot damvoi Ejangpi alun. Ejangpi Lower alun rot damvoi athengno. Nangsi Ejangpi kalima kalang ma pangthek pote. Te Ejangpi asi nangning dokvekji pute nangtum hedi. Ejangpi aphan kosonsi pangthek nangji ma ne nangtum aphan isi abidi thanpo. Abidi abang lason helo nangtum hedi. Laso arloso angno nangtum nangning kedok arloso angno potai damvoi. Ejangpi kalima kalang ma, ke labangso Ejangpi Lower alun rot noi. Ejangpi Lower alun rot noi. Anparta ke laso alun kerot pen jongsi arloso abang aning arong lapen nangtum aning nenghing pote lake Ejangpi ahokpet lo de korli. Labang ke Ejangpi ahokpet lo. Jongsi labangso Ejangpi Lower alun kerot pen nani nangtum aphan nangmeng et tangho. Mane karju silet ason lapu ihin, ihin lapu chetevar, chetevar let lat lote hedi lake Ejangpi kalilo lake. Chininon, nangtum jongsi Ejangpi aphan nangvekji pute labangso alun kerot pen di nangtum aphan ning nenghing. Mate nang arjudun pen nangdung kevang lote lake Ejangpi veklo. Chininon, lasi Ejangpi kosonsi nangji ma pute lahenlo abidi ke. Lasi labangso alun karjulong pen ante aning arongpikji laso arloso. Ejangpi ahokpet pute aning arongpikji. Lapen nangtum aning nenghing pon nanglanglem-detji. Lalote Ejangpi lo. Lasi nangtum aphan nanglang tungte ekdom, dom nangchingmeng loklok pute lake Ejangpi kalilo de. Chininon, lasi laso abidi abang klemvoi nangtum Ejangpi aphan nangji pute. Lake Ejangpi nangkarju ta mesen san. Lapen chingki chingki mesen san. Lasi anuttin ta Ejangpi Lower pulo. Ke hai Binong Timung lasi Ejangpi Lower pulo. Kardom.